وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala: wahai kaumku, kenalilah pencipta semua ini dan beradablah kamu di hadapannya selama hatimu masih berjauhan dengannya, bermakna engkau tidak beradab kepadanya. Sebaliknya, jika engkau dekat kepadanya, bermakna engkau telah melakukan adab sopan dengan baik terhadapnya. Tak ubahnya bagaikan para khadam atau pelayan raja yang bising di depan pintu sebelum raja menaiki kenderaannya. Apabila raja sudah menaiki kenderaannya, maka semua mereka akan membisu dan mereka menunjukkan adab dan kesopanan yang luhur, kerana ketika itu mereka berhadapan dengan raja. Orang yang semacam ini hendaknya dilarikan ke sudut-sudut pesenggerahan. Mereka adalah pencari muka kepada manusia, dan sikap ini adalah menjadi sikap orang yang berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Tiada kebahagiaan bagimu sehingga engkau meninggalkan semua sikap itu, memutuskan sebab dan membuang pandangan bahawa seorang manusia akan memberi manfaat atau mudarat kepadamu. Sesungguhnya engkau merupakan seorang yang sakit dalam kesihatanmu, orang yang miskin dalam kekayaanmu, orang yang mati dalam kehidupanmu, orang yang kekurangan dalam keberadaanmu. Sejauh manakah pemalingan dan pelarianmu daripada Allah? Sampai bilakah kamu hendak menyemarakkan dunia dan menghancurkan akhirat? Sudah semestinya setiap manusia itu hanya mempunyai sekeping hati. Oleh itu, bagaimana pula dalam masa yang sama seseorang itu boleh melakukan dua cinta, yaitu cinta kepada dunia dan cinta kepada akhirat. Bagaimana pula manusia boleh mengarahkan kecenderungannya kepada makhluk dan khalik dalam masa yang sama pula. Bagaimana ini semuanya boleh tercapai dalam satu kesempatan dalam hati yang hanya satu? Ini merupakan kedustaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang berbunyi, al-kadhibu mujanibul iman. Maksudnya, kebohongan itu menjauhkan iman. Setiap bejana akan membasahi apa yang ada di dalamnya. Amalan yang engkau lakukan akan menunjukkan i'tiqad yang engkau miliki, sementara zahirmu menunjukkan batinmu. Oleh yang demikian, sebahagian ulama mengatakan bahawa yang zahir menunjukkan yang batin. Batinmu sangat nyata bagi Allah dalam pandangan hamba, dalam pandangan hamba-hambanya yang apabila engkau berkunjung kepada salah seorang daripada mereka, maka berkunjunglah engkau dengan sopan dan bertaubat daripada dosa-dosamu sebelum bertemu dengannya. Anggaplah dirimu kecil di hadapannya dan rendahkanlah dirimu kepadanya. Sikapmu yang merendahkan diri kepada orang-orang saleh sama halnya dengan engkau merendahkan diri kepada Allah Al-Haq. Rendahkanlah dirimu, kerana barang siapa yang merendahkan dirinya akan diangkat darjatnya oleh Allah. Perbaikilah adab sopanmu di hadapan orang yang lebih tua
daripada kamu. Kerana Nabi SAW bersabda yang berbunyi, Al-barakatu fi akabirikum. Maksudnya, keberkatan itu ada di tangan orang-orang yang lebih tua daripada kamu. Rasulullah SAW tidak hanya menghendak untuk memperkatakan tentang usia semata-mata. Namun, ketuaan itu beliau sandarkan kepada ketakwaan dalam melaksanakan semua suruhan dan menjauhi semua larangan. Serta berpegang teguh kepada kitab Allah dan sunnah Rasulnya. Jika tidak demikian, maka betapa ramai orang tua yang tidak boleh dan tidak patut dihormati. Tidak perlu memberi salam kepadanya dan tidak ada keberkatan dalam memandang. Orang tua yang dimaksudkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam sabda baginda di atas ialah orang tua yang bertakwa, saleh, menjaga diri, mengamalkan semua ilmunya dan ikhlas di dalam semua amalnya. Orang tua yang hatinya sentiasa bermakrifat kepada Allah, mengetahui dan dekat kepadanya. Setiap hati yang masih mempunyai rasa cinta kepada dunia, maka ia akan terhalang dari Allah Al-Haq. Dan setiap hati yang mencintai akhirat, maka hati itu akan terhalang. Maka hati itu akan terhalang daripada Allah dalam ukuran tertentu. Sedalam mana kecintaannya kepada dunia, maka sejauh itu pula lah akan berkurang rasa cintanya kepada akhirat. Selanjutnya, sedalam mana kecintaannya kepada akhirat, maka sejauh itu pula lah berkurang rasa cintanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketahuilah, kemampuanmu, janganlah kamu menempatkan dirimu pada suatu kedudukan yang tidak ditempatkan untukmu oleh Allah. Inilah yang menyebabkan sebagian ulama berkata, katanya barang siapa yang tidak mengenal kemampuannya, maka nasib yang diterimanya lah yang akan menunjukkan kemampuannya itu kepadanya. Kemudian kata musannif, janganlah kamu duduk. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita terlebih dulu panjatkan setinggi syukur pada Allah SWT. Sekali lagi pada malam yang berbahagia ini. Dan mudah-mudahan pada minggu-minggu akan datang pun kita dilimpahkan rahmat oleh Allah SWT untuk berada di dalam majlis ilmu, majlis perkara ini. Mudah-mudahan Allah SWT juga melimpahkan kita ilmu pengetahuan, khususnya berkaitan dengan kerohanian. Ya. Pengetahuan berkaitan dengan kerohanian. Justru fahaman kita seperti mana yang disabdakan oleh Nabi SAW. Kebaik rohaniah kita, kebaiklah jasmaniah. Jika elok rohaniah kita, maka eloklah jasmaniah. Jika betul rohaniah kita, maka betullah jasmaniah. Berdiri daripada fahaman yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW ini, maka kita melihat kepada kepentingan ataupun melihat kepada betapa pentingnya tarbiyah ruhiyah, tarbiyah rohaniah yang secara terbuka ya, telah diabaikan oleh umat. Ya, mudah-mudahan kita terpilih untuk mendapat ataupun diberikan oleh Allah SWT ilmu tentang kerohanian ini dan menjadikan rohaniah kita betul benar panjang perjalanan kita kembali kepada Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Dan kita sedang membincangkan masih lagi majlis ke-10, kita membincangkan tentang takwa, ya, sifat takwa membantu kita menjadi apa? Menjadi ringan, meringankan dengan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang mempengaruhi keringanan, bahkan bukan saja keringanan, keindahan, keseronokan, ya kan, dalam berurusan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah rupa-rupanya takwa. Jadi dengan demikian menuntut kepada kita membina, membentuk takwa dalam diri supaya terhasil kesukaan, kecintaan, keseronokan dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sedang berbincang topik itu, masya-Allah tabarakallah, kita telah pun melalui nasihat, pandangan, ilmu yang tak kurang panjangnya oleh Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Sedikit sebanyak mudah-mudahan memberi yang baik, memberi manfaat kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi malam ini kita sambung lagi sehingga kata musannif rahimahullah taala, wahai kaum. Kita bercakap tentang ini sikit hari. Nah, kaum ini merujuk kepada masyarakat, merujuk kepada masyarakat. Jadi tak salah kita pun nak gunakan istilah kaumku, ya. Jangan orang guna, jangan cakap istilah ni. Habis dengan orang kata bangsaku saja. Tapi yang penting adalah kenalilah pencipta semua ini. Semua ini merujuk kepada apa yang kita bincangkan di paragraf atas. Ya. Kita dah bincang panjang lebar di paragraf atas kuliah minggu Sabtu lepas. Itu dia rujuk di sana, semua ini. Poin pentingnya adalah kenalilah
pencipta. Ini bahasanya kerohanian. Jadi kalau bahasa ilmu tauhid disebut kenal Allah Subhanahu wa taala, kan? Kenal sifat, kenal af'al, ya. Maka faham kita zat. Yang kita cuba untuk kenal itu adalah sifat dan af'al, ya. Zat itu tidak dapat dikenal, ya. Zat cuma difahami, ya. Jadi kalau ada dakwaan tahqiq mengatakan mereka mengenali zat, nah itu pembohongan, ya kan? Tidak ada, ya, sama sekali tidak ada. Yang ada hanyalah memahami zat, ya, mengenali sifat dan af'al untuk memahami zat. Nah itu disiplin penting dalam kerohanian, sehingga tidak wujud pendakwaan seperti yang kita sebutkan tadi, ya kan? Nah itu. Bagaimana kita mengenali sang pencipta? Tadi kita sebut langsung tidak langsung kita mengenali melalui sifat dan af'al, ya, sehingga kita memahami zat, itu sebut dah tadi. Tapi persoalan lebih besar daripada itu adalah belajar. Tidak mungkin kita dapat mengenali, tidak mungkin kita dapat memahami, melainkan dengan ilmu, ya. Jadi pada dasarnya semua keadaan mendirikan agama itu menuntut kita berilmu, menuntut kita berpengetahuan. Sampai-sampai Al-Quran pun ayat pertama Al-Quran turun, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra' itu dimaknakan dengan belajar, ya. Nah itu. Jadi sebab itu belajar menjadi tuntutan kepada kita. Pelajaran pertama adalah tentang iman. Nah, langsung berkait dengan mengenali Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Dan seterusnya. Pelajaran kedua yang menjadi dasar adalah Islam, iaitu tentang syariat, ibadat dan sebagainya. Pelajaran ketiga penting adalah tentang adab, ya, yang semuanya itu disebut agama. Kenalilah pencipta. Jadi yang lain itu mesti berdiri dengan mengenali pencipta, ya. Ada satu hadis, tidak ingat perawinya, la tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah kamu, la tasihu, daripada perkataan sahha tasihu. Ta itu dhamir mustatir ilaih, dhamir yang kembali kepada kamu, ganti nama kedua, betul kan? La tasihu, tidak sah ibadah kamu, la tasihul ibadah, tidak sah ibadah kamu illa, melainkan bima'rifatil ma'bud, melainkan dengan mengenali yang diibadahkan. Itu dasar, itu antara yang menjadi dasar lebih-lebih lagi dalam kerohanian. Jadi tidak sah ibadah itu bukan bahasa fiqh, bukan bahasa fiqah. Bahasa fiqah kau betul rukun 13 sah sudah, kan? Itu bahasanya ilmu fiqah. Nah, kita berbahasa dengan berbahasa ilmu tasawuf, lebih-lebih lagi kerohanian. Nah, maksud tidak sah katanya la tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud, tidak sah ibadahmu melainkan dengan mengenal siapa yang kau ibadahkan. Nah, tidak sah itu bahasanya ilmu kerohanian merujuk kepada makna tidak diterima, ya. Tidak sah artinya tidak diterima, ya. Sila rujuk hukum wad'i, ya kan? Apa maknanya tidak sah? Okey, jadi kalau sudah demikian, berarti kita beribadah dalam keadaan yang kita tidak mengenali siapa yang kita ibadahkan, disebabkan kita tidak belajar dan sebagainya. Nah, di situ kemungkinan besar tak diterima pun amalan kita. Nah, ini bentuk-bentuk motivasi, ya, bentuk-bentuk perkara yang perlu difikirkan oleh orang kerohanian, ya. Okey. Kemudian katanya, dan beradablah kamu di hadapannya. Langsung datang perkataan, dan beradablah kamu. Itu kalau buka Fathur Rahman, langsung-langsung kita nampak. Adab datang dari ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf datang daripada ihsan. Jadi agama, perkara yang ketiga dalam mendirikan agama itu ihsan. Ilmunya ihsan apa? Untuk mendirikan adab, ya. Ilmunya apa? Ilmunya tasawuf. Semuanya ada dalam Fathur Rahman. Okey. Dan beradablah kamu di hadapannya. Beradablah di hadapan Allah. Jangan kita buruk adab, ya. Lawan daripada beradab adalah buruk adab ataupun tidak beradab. Persoalannya sekarang, buruk adab ataupun tidak beradab itu disebabkan apa? Jawapannya disebabkan tidak memahami agama. Faham kan? Buruk adab itu disebabkan tidak memahami agama. Tidak memahami agama. Tidak memahami agama itu tidak memahami apa? Tidak memahami iman, tidak memahami Islam, tidak memahami ihsan. Tidak memahami iman itu tidak memahami apa? Tidak memahami akidah. Tidak memahami Islam itu artinya tidak memahami ibadah. Tidak memahami ihsan itu artinya tidak memahami adab. Kenapa tidak memahami akidah? Karena tidak belajar ilmu tauhid. Kenapa tidak memahami ibadah? Karena tidak belajar ilmu fiqh. Kenapa tidak memahami adab? Karena tidak belajar ilmu tasawuf.
Itu rentetan pemahamannya. Jadi budak-budak kita ni daripada belajar asasul usul, benda-benda ni semua sama ada dalam buku ataupun ada dalam kepala kita pun tak tahu lah. Kita tak test lagi kan. Ujung bulan 12 ni ada test baru kita boleh tahu. Ada dalam kepala ke, ada dalam buku. Okey. Jadi beradablah kamu di hadapannya. Itu tentang diri ya. Bila disebut beradab, itu hal lagi. Bila disebut beradab, ini diri kita di situ. Diri kita. Ini kaitan dengan diri kita. Ini kaitan dengan ayat. Ini kaitan dengan diri kita. Berarti diri kita itu perlu apa ya? Perlu berihsan, beradab. Begitu maksud. Supaya kita boleh menjalankannya. Supaya diri kita boleh menjalankan Islam, boleh menjalankan iman. Jadi dalam konteks ini, seolah-olah adab yang meliputi, seolah adab kita yang meliputi iman, ya. Seolah-olah adab kita yang meliputi iman dan meliputi. Di sini ihsan dipanggil ataupun adab, ya, ilmunya tasawuf. Di sini iman, ilmunya bukan ihsan, berkaitan dengan adab, iman berkaitan dengan akidah, dan Islam berkaitan dengan ibadah. Ini dari sudut pelaksanaan ya. Ini dari sudut pelaksanaan. Berarti untuk melihat diri kita sebagai seorang mukmin, ya, dilihat dari sudut adab ini. Dilihat di sini. Difahamkan? Jadi balik kita kepada poin memahami agama. Dasar utamanya adalah mengenali pencipta. Itu dasar utama. Okey, selesai. Kemudian katanya, selama hatimu masih berjauhan dengannya. Selama hatimu. Jadi kita zabitkan hatimu ai perasaan. Itu lebih advance ya. Selama hatimu ai perasaanmu masih berjauhan dengannya. Masih berjauhan dengannya ai Allah Subhanahu wa taala, Sang Pencipta. Selama hatimu ai perasaanmu masih berjauhan dengannya, berjauhan dengan Sang Pencipta, bermakna engkau tidak beradab kepadanya. Allah. Itulah model yang boleh tunjuk tadi, kan? Kalau tidak ada ini, berarti kita tidak ada ini. Kita jauh daripada hal ini. Dan sekiranya kita jauh daripada hal ini, berarti kita jauh daripada hal ini. Jelas ya? Jadi di sana menunjukkan betapa pentingnya adab ini. Supaya wujud apa yang namanya akidah dan wujud apa yang namanya ibadah. Jika tidak, ibadahmu tidak menjadi ibadah. Akidahmu adalah salah. Faham kan? Jadi kesimpulannya, betapa ihsan ataupun adab itu nanti akan memperbaiki akidah kita dan akan memperbaiki ibadah kita. Itulah faktanya musannif menyebut. Musannif menyebut. Katanya apa? Dan beradablah kamu di hadapannya selama hatimu ai perasaanmu masih berjauhan dengannya, bermakna engkau tidak beradab kepadanya. Kenapa? Kenapa hati kita atau perasaan kita berjauhan dengan Allah SWT? Kerana kita tidak ada akidah. Ya, kerana kita tidak ada akidah. Kerana kita tidak ada ibadah. Ibadah tidak diartikan dengan kau melaksanakan sembahyang, puasa dan sebagainya. Ibadah itu adalah kehidupan. Ibadah itu adalah life. Ya. Ibadah itu adalah kehidupan kita. Bukan solat saja. Bukan puasa saja. Faham Jul? Kalau kau maknakan ibadah itu sembahyang saja, puasa saja, maka sebab itu banyak orang faham Islam itu sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur Asyura. Itu saja. Kan? Masyarakat kita banyak yang faham begitu. Itu salah. Kan? Life itu adalah ibadah. Kehidupanmu berarti daripada tidur sampai jaga sampai tidur semula. 24 jam satu hari. 365 hari, 1 tahun, kan? Dan sampai berapapun umurmu, itu sebenarnya semua termasuk di dalam ibadah. Ya? Jadi bayangkan kita tidak beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk satu jangka masa yang begitu panjang. Kan? Boleh contohkan Walid, umur 54 tahun baru mau mengaji, baru belajar kenal Allah, baru belajar kenal agama. Berarti masa yang berlalu itu tidak kenal, tidak tahu, tidak apa, sebagainya. Faham kan? Di sana kita pun tidak beradab kan? Agama tidak mungkin boleh berdiri. Agama tidak mungkin berlaku, tidak mungkin berdiri dalam diri seseorang ya, tanpa melalui proses ilmu. Itu faktanya. Ya. Dan kita pun tidak mendekati ilmu pada ketika itu. Betapa kita tidak beradab dengan Allah SWT. Agama berdiri mengikut akal kita, bukan mengikut apa yang ditetapkan oleh Allah SWT dan ditunjuk oleh Rasulullah SAW. Ya. Agama berdiri dalam diri kita berdasarkan kepada adat, bukan ibadat. Ya kan? Jadi di situ menunjukkan apa? Menunjukkan betapa pentingnya ilmu. Sebab itu para ulama menggariskan macam mana kita kita sebutnya, sudah kita sebut banyak kali, selalu saja kita sebut. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Ya. Menggariskan satu ilmu, kedua sedar diri, ketiga
Allah terima diri, dan keempat sempurna hubungan dengan Allah. Nah, semua ini perlu menjadi apa? Perlu berada di dalam fikiran kita, ya. Perlu berada di dalam fikiran kita, apalagi terkait dengan orang-orang kerohanian, ya. Jangan tidak ada fikir ilmu, jangan tidak ada fikir untuk sedar diri. Bahkan sedar diri itu sendiri pun mengajar kita untuk berfikir, ya kan? Nah, jangan tidak ada fikir tentang Allah SWT terima atau tidak terima diri kita, ya. Jangan tidak ada fikir untuk sempurna hubungan dengan Allah SWT. Kenapa? Nah, hanyut kita, sesat kita. Kemudian kata musannif, sebaliknya jika engkau dekat kepadanya, ya. Sebaliknya jika engkau dekat, perkataan dekat itu syubhah, ya. Perkataan dekat itu syubhah. Dekat, hampir, semuanya syubhah. Boleh menyebabkan keliru dan sebagainya. Nah, kita ambil makna untuk tidak syubhah. Jadi kita pakai dua makna. Dekat ataupun hampir, kita pakai dua makna ini. Selamat kita daripada syubhah, ya. Dekat ataupun hampir dengan makna Allah terima diri kita, atau yang keduanya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu pemaknaan. Dasar kita betul pemaknaan, betullah fahaman. Salah pemaknaan, salahlah fahaman. Itu dasar kita. Masya Allah. Sebaliknya jika engkau dekat kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, makna dekat tadi kita sebut sudah. Satu, Allah terima diri kita. Nah, kalau Allah SWT tidak menerima diri kita, kau mau dekat apa? Kan? Dan yang kedua, nah, baru sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bermakna katanya, bermakna engkau telah melakukan. Nah, bermakna engkau telah melakukan adab sopan. Bermakna engkau telah melakukan, melaksanakan adab sopan. Adab saja sebenarnya, tidak ada perkataan sopan kalau berdasarkan kepada teks Arab, ya. Nah, ini bahasa Melayu, dimelayukan maka ditambah perkataan sopan. Jadi bermakna engkau telah melakukan adab sopan dengan baik terhadapnya. Nah, maksudnya apa? Maksudnya jika Allah SWT terima kita, berarti adab kita betul dengannya. Faham kan? Nah, kalau adab kita salah dengannya, mana mungkin diterima. Jadi dari sudut kerohanian, ini penting, ini sangat penting. Supaya menjadi motivasi kepada kita, jangan jangan lebih kurang dalam urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan remeh-temeh, ya, dalam berurusan dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam menunaikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, itu Allah sudah mudahkan, jangan kita mau mudah-mudahkan lagi, misalnya. Ya, kenapa? Karena itu termasuk di dalam adab. Jelas itu. Ulang ayatnya. Sebaliknya jika engkau dekat kepadanya, bermakna engkau telah melakukan adab sopan dengan baik terhadapnya. Kenapa? Kita sebut sudah tadi. Kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala itu menuntut adab daripada kita. Kalau kita tidak beradab, maka selamanya kita tidak akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Atau pemaknaan kita, selamanya Allah tidak menerima diri kita. Selamanya kita tidak akan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya? Jadi poin besarnya terkait dengan diri kita adalah adab. Nah, jadi adab dengan siapa? Adab dengan Allah, adab dengan agama, dan adab dengan sesama. Ya? Nah, lagi luas perbincangan dikatakan adab dengan makhluk, beradab dengan makhluk. Nah, Masya Allah, tabarakallah. Jadi pada keseluruhannya adab itu ada di dalam agama atau beragama. Jelas, ya? Nah, kalau kita sebut agama, ada 3 kaki di bawahnya. Kaki pertama iman, kaki kedua Islam, kaki ketiga ihsan. Nah, itulah beragama. Pada keseluruhannya menuntut kita faham, menuntut kita mengerti, menuntut kita memahami, ada ilmu. Jelas, kan? Kemudian katanya, tak ubahnya bagaikan para khadam atau pelayan raja. Tak ubahnya bagaikan para khadam atau pelayan raja yang bising di depan pintu sebelum raja menaiki kenderaan. Nah, maksudnya jangan kita jadi macam ini. Babit dulu, ya, mubtada mahzufnya di awal. Jangan kita menjadi ataupun jangan kita bagaikan para khadam atau pelayan raja yang bising di depan pintu sebelum raja menaiki kenderaannya. Ini dimajaskan kepada raja zaman dulu-dulu, kan? Masa di depan raja bising-bising dia, kelang kabut saja. Kelang kabut itu, kelang kabut ini, kan? Di depan raja. Apabila raja sudah menaiki kenderaannya, maka semua mereka akan membisu. Nah, bila raja naik kenderaan, pergi, mereka semua akan membisu. Sedangkan membisu ini majas kepada, kiasan kepada orang mukmin, dia tidak boleh begitu. Orang mukmin tidak boleh diam membisu. Orang mukmin
pada satu keadaan dia perlu mengajak orang lain kepada Allah SWT. Kita sebut sudah. Ada dua perkara penting terkait orang mukmin. Pertama, bersohbah dengan orang soleh. Orang soleh, orang solehah, betul? Nah, itu yang pertama. Ya kan? Nah, yang kedua, ilmu. Ada dua perkara di situ. Okey. Jadi katanya tak ubahnya bagaikan para khadam atau pelayan raja yang bising di depan pintu sebelum raja menaiki kenderaan. Nah, sebelum raja pergi, dia macam-macam kelang kabut saja. Itu, ini, mau menonjol. Gitu kan? Mau menonjol. Dan apabila raja sudah menaiki kenderaannya, berarti pergi sudah, maka mereka akan membisu. Dan mereka menunjukkan adab dan kesopanan yang luhur. Mereka menunjukkan adab dan kesopanan yang luhur. Luhur artinya bagus. Luhur artinya baik. Ya kan? Kerana ketika itu mereka berhadapan dengan raja. Ya. Kerana ketika itu mereka berhadapan dengan raja. Jadi maksudnya depan raja menjadi sangat beradab. Belakang raja menjadi sebaliknya. Nah, jangan kita begitu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham kan? Jangan kita mempunyai adab-adab pada masa-masa tertentu. Pada masa-masa yang lain kita buruk adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya, kan? Atau mungkin kita beradab ketika melakukan ibadat tertentu. Tetapi dalam masa-masa yang lain daripada waktu-waktu ibadat yang ditetapkan, nah kitalah yang menjadi manusia yang paling kotor, paling buruk adabnya dengan Allah SWT. Contoh mudah dipahami. Allah, Masya Allah. Orang-orang yang semacam ini hendaknya dilarikan ke sudut-sudut pesanggerahan. Boleh cek dalam kamus ya, pesanggerahan ini maksudnya tempat mendera. Pesanggerahan itu tempat mendera, tempat menghukum. Nah, jadi musannif Maulana Mursyid kita mengatakan orang-orang semacam ini, orang-orang yang perangainya macam ini, ya, perangai hipokrit ini, hendaknya dilarikan ke sudut-sudut pesanggerahan. Nah, maksudnya dikurung, didera, maksudnya begitu. Allah. Mereka adalah pencari muka. Siapa mereka? Mereka adalah pencari muka. Apa maksud pencari muka? Nah, itulah menonjol, ya, mencari perhatian. Mencari muka ataupun mencari perhatian kepada manusia. Ya. Mereka adalah pencari muka, mencari perhatian kepada manusia, bukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi buruk adab di situ kan? Nah, saudara-saudara kita, nampak kita. Dan sikap ini, kata musannif, dan sikap ini adalah menjadi sikap orang yang berpaling daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sikap seperti ini, ya, ada banyak uraiannya. Sikap seperti ini menjadi sikap orang yang berpaling daripada Allah. Berpaling artinya menjauhi. Berpaling artinya meninggalkan. Berpaling artinya tidak mengikut Allah Subhanahu Wa Taala. Allah, insya-Allah. Nah, kita jangan begitu ya. Ini termasuk buruk adab. Kita sedang membincangkan tentang buruk adab kita. Bagaimana mungkin Allah menerima diri kita sedangkan kita berada di dalam kondisi, di dalam keadaan buruk adab dengan Allah SWT. Sebab itulah perjalanan kita, ya. Perjalanan kita menuntut sebelum Allah terima diri, kita perlu sedar diri. Nah, ini perjalanan kita. Okey? Kita perlu kepada kesedaran diri, ya. Pada bila-bila masa, pada apa keadaan sekalipun, kita sedar siapa kita dan kita sedar siapa Tuhan kita. Yang sangat perlu. Dan yang menunjukkan kepada sedar diri itu adalah ilmu. Nah, itu faktanya. Jadi kalau diatur, nah begitulah kedudukannya ya. Struktur untuk kita meraih Allah menerima diri kita ataupun sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kuncinya adalah sedar diri. Kunci kepada sedar diri itu adalah ilmu. Jelas. Ya, jangan kita menjadi orang yang pandai mencari muka seperti disebut di sini, ya. Mencari perhatian. Ya, betul. Pada ketika-ketika kita ditimpa bencana dan sebagainya, kita menghadap Allah SWT penuh khusyuk. Nah, ketika kita bebas daripada permasalahan, kita lalai terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini pun termasuk di dalam pencari muka. Allah haula wala quwwata. Nah, pada terjemahan ataupun syarah-syarah lain menyebut sikap ini dibenci oleh Allah SWT berdasarkan kepada Al-Quran dan berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Ya, Nabi menyebut salah satu sikap yang Allah benci daripada hamba adalah bermuka-muka, kan? Ataupun kalau kita terjemahkan itu hipokrit, kan? Mengaku hamba Allah tapi tidak berperangai seperti seorang hamba kepada Allah, gitu kan? Faham kan Mimi? Kemudian kata musannif, lanjutan, implikasi ya daripada buruk adab kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, buruk adab kita terhadap agama, nanti buruk adab kita sesama kita.
Katanya tiada kebahagiaan bagimu. Ya. Tiada kebahagiaan istilah bagi ketenangan, kedamaian. Nah, itulah, ya kan? Nah, boleh saja kita sebut tiada kedamaian, tiada ketenangan, tiada kebahagiaan bagimu sehingga engkau meninggalkan semua sikap, insya-Allah. Nah, jauh lebih penting tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala akan diri kita sehingga kita meninggalkan semua sikap, ya. Kalau kita berbincang dari sudut iman, itu adalah sebahagian daripada kemunafikan, ya kan? Aduh, mau baca pun rasa takut saja. Tiada kebahagiaan, ai kedamaian, ketenangan bagimu sehingga engkau meninggalkan semua sikap. Perlu tinggalkan sikap itu. Kenapa? Karena sikap itu buruk adab. Ya, sikap itu terjumlah di dalam buruk adab kepada Allah, kepada agama dan kepada sesama makhluk. Ya, nah oleh sebut sesama makhluk jangan terkejut ya. Kenapa? Karena Allah mengatakan bahawa seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala selain daripada manusia dan jin semuanya taat dan patuh kepada Allah, ya kan? Tau'an wa karha. Bahkan ada yang terpaksa dan ada yang sengaja, ada yang terpaksa, ada yang secara sengaja, ada yang secara mereka taat dan patuh kepada Allah. Illal jinni wal ins, kecuali jin dengan manusia saja. Ada yang taat, ada yang maksiat dan sebagainya. Allah. Jadi pelajarannya apa? Sehingga engkau meninggalkan semua sikap, tinggalkan. Ya. Kita perlu mengajar diri kita, melatih diri kita meninggalkan sikap-sikap seperti mana yang kita sebut di teks kita ini. Nah, ataupun kita sebut kemunafikan saja. Kan? Kemudian katanya memutuskan sebab dan membuang pandangan. Memutuskan sebab. Memutuskan sebab artinya bergantung dengan sebab. Ya kan? Sebab Panadol kita lega sakit kepala. Nah, kita perlu putuskan itu. Allah yang melegakan. Ya. Sebab telefon, ada telefon canggih kita senang. Nah, kita perlu putuskan itu. Sebab apa? Sebab apa? Sebab apa? Nah, perlu putuskan semuanya itu. Tidak boleh mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan segala sesuatu. Nah, itulah maksudnya, ya kan? Kita mensyirikkan Allah dengan makhluk, kita mensyirikkan Allah dengan benda, kita mensyirikkan Allah dengan hal, kita mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan perkara. Nah, kemudian disimpulkan disebut sebab. Jadi katanya, kita tidak akan mencapai ketenangan, kebahagiaan dalam hidup ini. Sehingga engkau meninggalkan semua sikap itu, sebut sudah, sikap munafik. Memutuskan sebab, boleh sebut ya. Jadi ringkasnya memutuskan sebab itu adalah bergantung kepada sebab. Ya. Nah, bergantung kepada sebab itu langsung bergantung kepada makhluk, benda, hal dan perkara. Dan membuang pandangan. Nah, musannif menggunakan istilah pandangan. Istilah pandangan ini, pandangan datang ke mana? Datang dari jalur mana? Rantau. Nah, pandangan datang dari jalur pemikiran. Nah, sehingga kita belajar akal, pemikiran, tahap kedua kita sebut pemikiran, tahap ketiga kita panggil pandangan. Okey. Dan membuang pandangan, nah itu terkait dengan akal langsung ya. Pemikiran, pandangan, pemikiran, akal. Bahawa seorang manusia akan memberi manfaat atau mudarat. Ini musannif bagi contoh kepada kita. Kita perlu buang pandangan itu. Bahawa seorang manusia, bahkan bukan saja manusia, kita lebih luas daripada itu. Makhluk, benda, hal dan perkara. Lebih luas daripada manusia. Di sini musannif menyebut manusia saja. Bahawa seorang manusia akan memberi manfaat atau mudarat kepadamu. Nah, bukan manusia saja, jin boleh memberi manfaat mudarat. Manusia boleh memberi manfaat mudarat. Benda boleh memberi manfaat mudarat. Hal boleh memberi manfaat mudarat. Perkara boleh memberi manfaat mudarat. Nah, itu semua perlu dibuang daripada menjadi pandangan kita, ya kan? Atau paling kurang disandarkan dengan izin Allah. Itu paling kurang, ya kan? Sesungguhnya engkau merupakan seorang yang sakit. Nah, sekiranya kita masih buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala, masih bergantung kepada sebab, tidak membuang pandangan-pandangan tentang tentang makhluk, benda, hal dan perkara boleh memberi mudarat dan manfaat kepada kita, sekiranya tidak buang. Katanya sesungguhnya engkau merupakan orang yang sakit. Sebenarnya kita dalam keadaan sakit dalam kesihatanmu, ya, sakit dalam sihat. Kenapa? Kerana pandangan kesihatan itu selalunya disandarkan kepada fizikal, selalunya disandarkan kepada jasmaniah, betul kan? Jadi jasmaniahnya nampak sihat, tapi rohaniahnya sedang sakit. Begitu maksudnya. Dan pada kita orang-orang kerohanian, orang-orang yang memahami kerohanian, sakit rohaniah itu lebih bahaya daripada sakit jasmaniah, ya kan? Sakit rohaniah itu akan menyebabkan kau jadi syirik dengan Allah, memutuskan hubunganmu dan perhubunganmu dengan Allah SWT. Sedangkan sakit jasmaniah itu kita berubat, sembuh dan sebagainya, betul, ya kan? Sesungguhnya engkau merupakan seorang yang sakit dalam kesihatanmu, itulah maksudnya, sakit dalam sihat. Orang yang miskin dalam kekayaanmu, kau sebenarnya miskin walaupun jasmaniahnya kau kaya.
Kau punya duit juta-juta. Kan? Dengar pun takut duit kau punya duit. Di Afghanistan lah, di Sudan lah, di Uzbekistan lah. Segala stan semua ada. Dengar pun takut. Tapi sebenarnya kau miskin. Nah, kekayaan itu jasmaniahmu. Tapi rohaniahmu miskin. Allah. Orang yang mati katanya dalam kehidupan. Allahu Akbar. Ini lagi Masya Allah. Orang yang mati dalam kehidupan. Nampak hidup tapi sebenarnya mati. Allah. La haula wala quwwata. Nampak hidup jasmaniahnya hidup. Tapi sebenarnya mati rohaniah. Nah itu terkait dengan kita belajar daripada Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Tentang rohaniah kita ada 3 keadaan. Sama ada hidup, sihat, segar bugar. Atau sakit, lemah. Ya kan? Ataupun mati, KO terus. Nah itu keadaan-keadaannya rohaniah. Nah terserah kita saja yang tahu. Ya, ahli ilmu sudah barang tentu mereka akan tahu keadaan rohaniah masing-masing. Nah kalau sampai tidak tahu keadaan rohaniah, nah itu berarti jahil langsung tentang rohaniah. Mudah-mudahan Allah pelihara kita ya. Amin ya rabbal alamin. Nah selanjutnya, orang yang kekurangan dalam keberadaanmu. Orang yang kekurangan dalam keberadaanmu. Keberadaan nampak macam senang kan? Tetapi rohaniahnya kekurangan saja kan? Meminta-minta saja, fakir saja. Sejauh manakah pemalingan dan pelarianmu daripada Allah ini? Wah, ini pertanyaannya. Kita perlu tanya kepada diri kita. Sejauh manakah pemalingan? Pemalingan itu berarti lari daripada Allah Subhanahu wa taala. Berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Tadi ada perkataan berpaling ya. Nah, meninggalkan. Ya kan? Sejauh manakah pemalingan dan pelarianmu? Pemalingan artinya meninggalkan. Kita meninggalkan Allah SWT. Kita meninggalkan agama. Dan pelarianmu, nah itu tentang lari daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dua-dua istilah digabungkan. Tahqiq. Kalau dalam bahasa Arab ada 2 istilah yang hampir sama maknanya dipanggil tahqiq. Ya. Menguatkan ayat. Menguatkan tujuan. Jadi pertanyaan musannif menjadi pertanyaan kepada diri kita secara rohaniah. Selama mana, sejauh mana pemalingan, sejauh mana kita mau berpaling daripada Allah SWT, sejauh mana kita mau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, sejauh mana kita mau lari daripada Allah Subhanahu wa taala, padahal kita berada di buminya, berada di dalam liputan maha ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mau lari ke mana? Kita mau bebas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala macam mana? Ya kan? Kita mau, nah sebenarnya tidak ada. Sama sekali tidak ada istilah yang boleh menunjukkan kita bebas daripada Allah SWT. Tidak ada. Ya? Yang ada hanyalah kita terikat terkait dengan Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Faham? Kalau justru itu betapa pentingnya adab ya, supaya Allah menerima kita. Betapa pentingnya adab ya, dengan Allah SWT, dengan agama, supaya Allah SWT menerima diri kita. Nah, hal ini tidak boleh diremehkan. Kita jangan terpengaruh dengan orang banyak yang meremehkan. Nah, kita sesungguhnya ahli ilmu, orang yang memahami kerohanian, sesungguhnya kerohanian itu sendiri menuntut kita jangan meremehkan urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh remehkan urusan-urusan lain ya, tapi urusan dengan Allah Subhanahu wa taala tidak boleh diremehkan. Termasuk adab penting. Nah, kemudian datang lagi pertanyaan, sampai bilakah kamu hendak menyemarakkan dunia? Allah, mau mati sudah umur 54. Masih lagi pikir dunia, mau beli kapal lah, apa? Masya Allah. Sampai bilakah kamu hendak menyemarakkan? Menyemarakkan ay mengembangkan. Boleh kan? Menyemarakkan ay mengembangkan dunia dan menghancurkan akhirat dalam ruhaniahmu. Itu perkataan tambahan ya, supaya kita tidak canggung berdasarkan kepada teks Arabnya. Sampai bilakah kamu hendak menyemarakkan dunia, mengembangkan dunia dalam rohaniahmu dan menghancurkan akhirat. Salah sudah ayatnya. Sampai bilakah kamu hendak menyemarakkan dunia, menyemarakkan mengembangkan dunia dan menghancurkan akhirat dalam rohaniahmu. Itu ayat yang betul. Ya? Dalam rohaniah kita hancurkan akhirat. Kita hancurkan urusan dengan Allah. Kita musnahkan urusan dengan Allah. Kita musnahkan urusan dengan agama. Nah, kita mengembangkan urusan kita dengan dunia. Pagi pikir dunia, petang pikir dunia, malam pikir dunia. Dalam sembahyang pun pikir dunia.
Kan? InsyaAllah. Tabarak. Walid rasa takut baca macam ini. Tahu? Kena Walid yang baca, Walid pun semacam saya. Itulah. Mudah-mudahan Allah membimbing kita ya. Betul kan? Satu hari 24 jam. Tidur saja 8 jam. Tapi Walid belum tidur ya. Dari kemarin sampai sekarang belum tidur lagi. Tadi cuba-cuba mau tidur, anak datang pula. Bangun, sembang. Belum tidur lagi. Inilah. Kepala pun pening. Sekejap lagi pun tidak tidur lagi sampai 5 pagi pula. Allah, Masya Allah. Ya kan? Tidur saja 8 jam. Kemudian kerja. Kerja pun 8 jam. Dalam kerja mana ada? Mungkin kita tidak fikir akhirat. Kan? Mungkin saja. Boleh andaikan ya. Dalam kerja pun kita fikir begitu mau senangkan hati bos. Mau begitu, mau begini. Mau senang, mau dapat duit, mau beli tukar sport rim, bla bla bla. Mungkin kita fikir begitu saja. Kan? Tinggal lagi 8 jam. Betul. 8 jam tolak makan, tolak sembang bohong, tolak itu, tolak ini, tolak itu, tolak merapu itu, merapu berapa jam ibadat. Nah, dalam ibadat itu pun kita merapu lagi, tahu kan? Kan Mizi? Allah, teringat balik Sabah, jumpa awek, bawah titi. Kan? Allah, insyaAllah. Nah, kalau sudah begitu, nah itulah maknanya kita menyemarakkan, kita mengembangkan. Jangan salah faham ya. Jangan kita salah faham nanti, oh kalau begitu kita tidak boleh buat kerja lah. Bukan. Isunya di sana kerja berjalan macam biasa. Apapun yang kau lakukan berjalan macam biasa. Tapi tujuanmu, ya kan? Nah itulah kita sebut kerohanian itu tadi. Kan? Jangan sampai rohaniah kita itu tidak ada hubungan dengan Allah, tidak ada hubungan dengan agama. Selama mana kita mengaturkan rohaniah kita berhubungan dengan Allah, berhubungan dengan agama, ya, dan tidak menyalahi syariat Allah Subhanahu Wa Taala, silakan saja. Jul, faham tak Jul? Kau nanti bawa beho, kau bawa beho lah. Aku tidak mau dunia saja, aku mau akhirat saja. Kau duduk dalam gua itu, kau buat apa? Kan? Jadi perbezaannya apa? Perbezaannya adalah rohaniahmu ataupun akal dan hatimu berhubungan dengan Allah atau tidak. Nah itu isunya, ya kan? Bukan salah untuk kita membuat kerja cari duit banyak, tidak salah. Aku cari duit banyak untuk apa? Untuk aku buat ibadat, untuk aku wakaf, untuk aku infak. Itu tidak salah. Siapa bilang salah? Yang mungkin terjadi salah faham. Jelas ya? Mizi nanti kau pulang, aku mau meniaga kapal. Mau meniaga, silakan, tidak salah. Jangan pulang nanti kau mau jual orang pula. Itu salah lah. Jangan main. Siapa cerita dengan Walid? Pulang daripada Jordan, belajar perubatan di Jordan, pulang. Lepas itu pemerdagangan manusia. Siapa cerita? Ada Walid juga cerita kemarin. Pak Haji, Pak Haji Nafiah cerita. InsyaAllah, tabarakallah. Jadi Walid pun takut jugalah bila dengar cerita Pak Haji Nafiah. Dan takut Mizi dia pulang nanti dia pun buat pemerdagangan manusia. Dia ambil dari Filipina, dia supply ke offshore, pelantar minyak. Kan? Gabung dengan cerita sepupu Walid. Sepupu Walid ada seorang pernah kerja di pelantar minyak. Tidak tahu bah Shell ke apa, tidak tahu. Gaji pun 25,000 sebulan. Nah, dia berhenti macam tu saja. Berhenti. Telefon Walid. Aku berhenti kerja. Kenapa berhenti? Tak boleh tahan masalah. Apa masalah? Cerita. Share. Nah, dia cerita. Hari-hari ada orang hantar perempuan Filipina ke pelantar minyak jual. Walid baru tahu. Kan? Jadi bukan salah kerja kan? Bukan salah kerja, betul kan? Nah, salahnya adalah pemikiran kita, perasaan kita terhadap Allah dan terhadap agama. Betul? Nah, jadi itu yang perlu diperbetulkan. Dan yang kita maksudkan rohaniah itulah dia. Tidak berubah. Ya. Nah, pertanyaan ini sekurang-kurangnya terkesan ya. Sampai bilakah kamu hendak menyemarakkan dunia? Sudah umur 54 tahun. Sudah nanti umur 60 tahun. Sudah umur mau mati juga. Nah, mau buat apa? Apa yang mungkin kita sempat bentuk dalam tempoh masa yang begitu singkat. Mudah-mudahan Allah mengampunkan saja. Betul kan? Kemudian kata musannif, sudah semestinya setiap manusia itu hanya mempunyai sekeping hati. Allah. Sudah semestinya setiap manusia itu hanya mempunyai sekeping hati. Ini Allah pun menyebutnya di dalam Al-Quran ya. Bunyi ayatnya. Kita pun tidak ingat ya. Di mana bunyi ayatnya? Tidak aku jadikan dalam tubuh manusia itu 2 keping hati. Ada orang tahu? Surah berapa, ayat berapa? Wala taj'al fi qalbayna fi jawfi. Itu kan bunyi ayat. Surah apa, ayat apa? Tidak ingat. Tidak ingat kita jangan. Kalau ingat kasih tahu ya. Allah tidak menjadikan dalam tubuh manusia 2 keping hati. Allah menjadikan sekeping saja. Satu saja hati. Ya. Dan hati yang satu itu adalah untuk diisi urusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan urusan dengan dunia. Secara rohaniah. Ya. Jadi katanya sudah semestinya setiap manusia itu. Manusia ya. Jin pun sama saja. Jin pun mana ada 2 hati. Satu hati saja. Satu hati saja. Mana ada 2. Sama saja. Nah, setiap manusia dan jin. Okey. Setiap manusia dan jin itu hanya mempunyai sekeping hati. Oleh itu, bagaimana pula dalam masa yang sama seseorang itu boleh melakukan 2 cinta. Ini pertanyaan-pertanyaan kerohanian, ilmiah.
dan kerohanian. Nah, kalau sudah sekeping hati, macam mana boleh ada dua cinta? Apa duanya? Dunia, akhirat. Ya? Dunia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam himpunan akhirat, Allah Subhanahu wa taala, agama itu satu himpunan. Macam mana mungkin begitu? Kau menyintai dunia, dalam masa yang sama kau menyintai Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin begitu, ya? Melainkan kau hanya mencintai dunia dan kau mengabaikan Allah Subhanahu wa taala atau agama atau akhirat, ya? Ataupun kau menyintai Allah Subhanahu wa taala atau agama atau akhirat, kau mengabaikan dunia. Dari sudut kerohanian, ya, itu yang terjadi. Tidak mungkin terhimpun dua. Ini bukan tentang bercinta banyak awet, macam hero handsome kita. Allah, Masya Allah. Walid sebenarnya betul jujur cakap ni takut. Bila baca macam ini, Walid rasa takut. Walid bercakap sesuatu yang Walid tidak buat. Sesuatu yang Walid pun tidak sampai. Tahu tak? Ini mudah-mudahan Allah menuntun Walid. Amin ya Rabbal Alamin. Nah, oleh itu bagaimana pula dalam masa yang sama seseorang itu boleh melakukan dua cinta. Iaitu katanya, cinta kepada dunia dan cinta kepada akhirat. Cinta kepada dunia, nah dalam kelompoknya, dan cinta kepada akhirat dalam kelompok yang Walid sebutkan tadi. Mana mungkin? Melainkan satu yang menang dan satu lagi kalah. Betul tak? Kerana hati itu satu. Mana katanya, bagaimana pula manusia boleh mengarahkan kecenderungannya kepada makhluk dan khalik dalam masa yang sama pula. Ya, bagaimana kita boleh mengarahkan kecenderungan kita kepada makhluk dan kepada khalik dalam masa yang sama? Mana mungkin? Nah, 3 persoalan yang dikemukakan ini kalau difikir-fikirkan, ada 4 soalan sebenarnya. Semuanya tidak mungkin. Lagi, bagaimana ini semuanya boleh tercapai katanya dalam satu kesempatan, satu masa, ya, dalam hati yang hanya satu. Betul kan? Dunia pun kita capai, akhirat ataupun hubungan dengan Allah pun kita capai dalam satu hati, dalam masa yang sama. Mana mungkin? Tidak mungkin. Berarti apa? Berarti salah satunya, kan? Salah satunya. Sama ada dunia dan himpunannya, ataupun akhirat, ataupun Allah dan himpunannya. Nah itu, tidak mungkin kedua-duanya sekali. Allah, Masya Allah. Kata musannif, ini merupakan kedustaan. La haula wa la quwwata. Kalau mungkin kita mengandaikan boleh terhimpun kecenderungan kepada Allah, kepada makhluk, ya, dalam satu kesempatan, dalam satu masa, dalam hati yang satu, katanya ini merupakan kedustaan, bohong. Nah, itu yang Walid sebut tadi, bahasa ilmu tauhid, iaitu munafik. Bahasa ilmu tauhid. Ilmu tasawuf sekali-sekala dia pinjam bahasa ilmu tauhid. Nah, itulah kemunafikan. Mana mungkin? Rasulullah SAW bersabda yang berbunyi, Al-kadhibu mujanibul iman. Kebohongan itu menjauhkan iman. Kebohongan itu menjauhkan kita daripada iman. Jadi kebohongan itu kebohongan apa? Rohaniah. Rohaniah yang berbohong itu akan menjauhkan kita daripada keimanan. Terjemahan Melayu baru. Nah, jadi dalam hal ini kita mau bohong siapa? Bohong Allah. Allah SWT itu maha tahu. Ya kan? Kita mau bohong siapa? Bohong agama. Agama itu adalah wasilah, jambatan yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tahu. Jadi kita mau bohong siapa? Allah, astaghfirullah, haula wala. Nah, musannif memajaskan katanya. Setiap bejana artinya bekas, ya. Bejana artinya bekas untuk diisi sesuatu. Setiap bejana akan membasahi apa yang ada di dalamnya. Nah, biasalah. Macam botol ini kan diisi dengan air, maka basahlah di dalam, betul kan? Luarnya kering, dalamnya basah. Nah, itulah maksud. Setiap bejana akan membasahi apa yang ada di dalamnya. Termasuk apa yang ada di dalamnya. Kalau ada apapun di dalamnya, basah. Nah, majas, ya, itu kiasan musannif. Amalan yang engkau lakukan akan menunjukkan i'tiqad yang engkau miliki. Jelas sudah. Amalan yang engkau lakukan, apapun yang kita lakukan, nah itu menunjukkan akidah kita. Ya. Amalan yang engkau lakukan akan menunjukkan i'tiqad katanya. Pegangan. Terjemahan daripada i'tiqad itu bahasa ilmu tauhid. Ya, disebut dalam terjemahannya adalah pegangan. Menunjukkan i'tiqad yang kau miliki, menunjukkan pegangan kau. Ya, jadi kalau kecenderungan kita kepada dunia, tukar sport rim, begini, tanpa, nah itu menunjukkan yang kita tidak ada akidah. Kita tidak ada i'tiqad. InsyaAllah. Jelas. Kita tidak ada ikatan. Nah, ya, kalau terjemah lagi mudah, i'tiqad itu artinya ikatan. Terjemahannya, ya, ini terjemahan terkait kerohanian. Nanti kalau jumpa istilah ini dalam ilmu tauhid, lain lagi maknanya. Jadi katanya amalan yang engkau lakukan akan menunjukkan ikatan yang engkau miliki. Dengan siapa kau punya ikatan? Dengan Allah kah? Dengan agama kah?
atau komponen kelompok itu ataupun dengan dunia. Begitu. Kalau macam Mizi kerja tukar telefon saja sekejap-sekejap, iPhone 15, iPhone berapa biji iPhone sudah. Kaya betul dia. Itu menunjukkan yang Mizi terikat dengan telefon. Contoh saja Mizi ya. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Allah. Amalan yang kau lakukan akan menunjukkan i'tiqad. Apa tadi? Bukan. Ikatan. Akan menunjukkan ikatan yang engkau miliki. Artinya kau terikat dengan siapa? Kau terikat dengan Allah. Kau terikat dengan dunia. Contohnya begitu. Sementara zahirmu menunjukkan batinmu. Masya Allah. Ini kita selalu sebut. Zahir menunjukkan batin. Ini pegangan kita. Jasmaniah menunjukkan bagaimana rohaniah kita. Bagus jasmaniah kita, menunjukkan baguslah rohaniah kita. Buruk jasmaniah kita, menunjukkan buruklah rohaniah kita. Itu keadaannya kan. Itu tidak salah seperti mana kita sebut di awal hadis yang kita baca tadi. Hadis Nabi SAW yang kita sebutkan tadi. Dalam tubuh manusia ada seketul daging. Sekiranya elok, daging elok, maka eloklah seluruh jasad. Sekiranya rosak, maka rosaklah seluruh jasad. Nabi menggunakan istilah hati. Ala wahyal qalb. Daging itu adalah hati. Kita menafsirkan sesuai perkembangan ilmiah. Jadi hati itu adalah simbolik kepada rohaniah. Elok rohaniah, eloklah jasmaniah. Buruk rohaniah, maka buruklah. Masya Allah. Tabarakallah. Zahirmu menunjukkan batinmu. Jasmaniahmu menunjukkan rohaniahmu. Begitu. Oleh yang demikian, sebagian ulama mengatakan bahawa yang zahir menunjukkan yang batin. Ini lazim saja. Para ulama menggunakan ayat ini. Menggunakan teks ini. Yang zahir menunjukkan yang batin. Artinya apa? Zahir kita menunjukkan bagaimana batin kita. Seperti mana kita sebutkan tadi, keadaan jasmaniah kita menunjukkan keadaan rohaniah. Jadi keadaan jasmaniah kita bagaimana? Jadi kalau ikatan itu, kita guna istilah ikatan. Ikatan itu lebih kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Itu menunjukkan bahawa kita tidak terikat dengan Allah SWT. Itulah buruk adab antara perkataan yang kita sedang berbincang. Itulah bentuk buruk adab kita dengan Allah SWT. Hidup di muka bumi Allah, menikmati segala dipinjamkan oleh Allah SWT kepada kita. Kita dalam keadaan buruk adab pula dengan Allah yang memberi pinjaman itu. Allah. Okey, kemudian katanya, batinmu sangat nyata bagi Allah. Batinmu air rohaniah ya. Batinmu air rohaniahmu sangat nyata bagi Allah. Apa maksud sangat nyata? Jelas. Allah Maha tahu. Allah tahu. Bagi Allah SWT tidak ada perkara yang menjadi hijab, membenteng, menyekat pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Batinmu, air rohaniahmu sangat nyata bagi Allah. Ingat, wahai orang-orang kerohanian, ingat, ambillah ini sebagai pernyataan. Allah Maha tahu dan tidak ada perkara yang Allah Subhanahu wa taala tidak tahu. Jasmaniah maupun rohaniah. Dan dalam pandangan hamba-hambanya yang khusus. Selain Allah yang Maha tahu dan dalam pandangan hamba-hambanya yang khusus. Hamba-hamba Allah SWT yang khusus pun Allah menganugerahkan kepada mereka pengetahuan sehingga mereka boleh tahu. Yang Maha tahu itu Allah Subhanahu wa taala. Allah menganugerahkan pengetahuan kepada hamba-hambanya yang sehingga hamba-hamba itu pun hamba-hamba yang khusus itu pun tahu. Macam mana mau cakap? Ini dipanggil dalam istilah-istilah lain dipanggil kasyaf dan sebagainya. Mereka nampak. Mereka boleh nampak. Justru keadaan batin kita itu selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu, Allah mengizinkan kepada hamba-hambanya yang khusus. Perkataan khusus itu kita bincang berkaitan dengan 3 keadaan. Orang-orang yang khas, orang-orang yang khawas, orang-orang yang khawasul khawas. Itu kita bincang sudah. Okey, itu keadaan-keadaan hamba Allah SWT. Maka orang-orang yang khusus di situ terjemahan kepada khawasul khawas. Terjemahan kepada khawasul khawas. Jadi orang-orang yang khawasul khawas, Allah SWT melimpahkan kepada mereka pengetahuan tanpa sempadan. Itu yang disebut mukasyafah. Kasyaf dan sebagainya. Pengetahuan tanpa sempadan. Jadi justru itu apabila engkau berkunjung kepada salah seorang daripada mereka, kalau kita berkunjung, tidak kira ziarah ke apa kepada salah seorang daripada mereka. Siapa mereka? Orang-orang yang khawasul khawas kita sebutkan tadi. Maka berkunjunglah engkau dengan sopan, katanya. Musannif berpesan itu kepada kita. Maka berkunjunglah engkau dengan sopan. Sopan itu termasuk adab tadi ya. Berkunjunglah kita dengan adab Jangan kita buruk adab. Dan bertaubat katanya.
dan bertaubat daripada dosa-dosamu sebelum bertemu dengannya. Dan bertaubat daripada dosa-dosamu sebelum bertemu dengannya. Kalau ada orang yang khawasul khawas, sebelum kita berjumpa dengan dia, lebih baik kita bertaubat dulu, minta ampun pada Allah SWT. Mohon Allah sembunyikan aib, tutuplah aib. Tutup aib. Ya Allah, lindungilah, tutuplah aib. Mau berjumpa dengan fulan bin fulan, Syekh fulan bin Syekh fulan misalnya. Nah, contoh. Kenapa? Kerana mungkin saja Allah menganugerahkan kepada mereka pengetahuan tanpa had yang kita sebutkan tadi. Nah, mereka nampak saja kau punya buruk apa. Hanya saja Allah Subhanahu Wa Taala mengisyaratkan kepada mereka aib itu perlu disembunyikan. Seperti diajar oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dia pun tidak cakap. Lebih-lebih dia cakap kau pulang solat sunat taubat ya. Kau pulang nanti kau istighfar 1000, 100 apa gitu. Okey. Ini musannif bercakap tentang adab ya, tentang adab. Masih tentang adab. Tadi dengan Allah, nah sekarang dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang khusus katanya. Maka berkunjunglah engkau dengan sopan dan bertaubat daripada dosa-dosamu sebelum bertemu dengannya. Nah, keadaan yang sama antara kita dengan Allah SWT sama saja. Sebelum kita bertemu berurusan dengan Allah SWT, lazim kita dengan taubat. Mohonlah keampunan Allah SWT. Nah, bagi orang-orang kerohanian yang ikut kita punya program, sehari tetap 500, betul kan? Satu hari tetap 500. Kalau sengaja mau istighfar 500, mana pernah sempat? Astagfirullah. 12 ke 13 saja. Ya kan? Bila diikat dengan ikatan begitu, kerohanian, kau perlu menyelesaikan. Satu hari istighfar tetap 500. Nah, habis. Ya kan? Contoh. Nah, kalau kau boleh buat ribu-ribu, silakan. Betul? Ini suruh zikir 500, istighfar 500 pun payah. Tapi cakap dialah hamba Allah yang paling bagus. Astagfirullah. Itu contoh. Nah, jadi katanya, apabila kau berkunjung kepada salah seorang daripada mereka, maka berkunjunglah dengan sopan dan bertaubat daripada dosa-dosamu sebelum bertemu dengannya. Anggaplah dirimu kecil di hadapannya. Ini adab ya, bagian-bagian adab dengan orang-orang khusus ini. Anggaplah dirimu kecil di hadapannya. Nah, ini adab bertemu orang-orang yang begini. Kita belajar adab belajar dan sebagainya kan. Dalam adab belajar pun kita perlu meletakkan diri kita sebagai orang awam. Kalau kita alim sekalipun. Begitu. Anggaplah dirimu kecil di hadapannya dan rendahkanlah dirimu kepadanya. Ya. Dan rendahkanlah dirimu kepadanya. Kepada orang khawas yang kita sebutkan tadi. Sikapmu yang merendahkan diri kepada orang-orang soleh sama halnya dengan engkau merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala Al-Haq. Nah, musannif memberi bandingan mudah saja. Jadi sikap kita itu bahagian daripada kepribadian. Sikap kita merendahkan diri kepada orang-orang soleh samalah halnya dengan engkau merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika engkau merendahkan diri kepada Allah, engkau perlu merendahkan diri kepada orang-orang soleh. Sama saja. Faham tak? Kenapa? Nah, ini tentang sohbah. Ya. Ini tentang sohbah. Tadi pun kita sebut juga di antara perbincangan kita tadi. Ada dua hal. Satu, bersohbah dengan orang-orang soleh, orang-orang baik. Yang kedua, sertai majlis ilmu. Ya. Nah, itu. Okey. Rendahkanlah dirimu. Kerana barang siapa yang merendahkan dirinya akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Tabarakallah. Perbaikilah adab sopanmu. Nah, perbaiki. Nah, ini tentang membetulkan diri kita, gitu kan? Perbaikilah adab sopanmu di hadapan orang yang lebih tua daripada kamu. Nah, ini sesama manusia. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang berbunyi, "Al-barakatu fi akabirikum." Keberkatan itu ada di tangan orang-orang yang lebih tua daripada kamu. Kemudian kata musannif, kita sambung nanti ya bincang. Wallahu a'lam. Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita keupayaan untuk ilmu, untuk mendapat ilmu, keupayaan untuk membetulkan mana-mana yang kita terkurang, tersalah dan sebagainya. Terkait dengan diri kita. Terkait dengan diri artinya terkait dengan adab. Nah, langsung. Allah, amin ya rabbal alamin. Okey, ada soalan yang perlu dijawab kah? Kalau ada soalan sila kemukakan. Kalau tak ada, nanti semayang kita makan. Malam ni semua kita ajak makan. Ada soalan? Ada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma iftah lana futuhal arif warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratikal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين
الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم قم الصلاة